Lang erang picnic spot don atum. Dak abang ke lalo alangsun lo jo. Dak abang ke lang apurthe pik lap tame phun abang ke klak lo ke thai lo. Lang apurthe pik lang lo jo, Nangkalang picnic spot. Jo. Don atum lalo de. Ne non nang ke phun abang ke lang cham lalo apot bidam koko. Lalo langsun lo. Oh. Kardom don marli, welcome back my YouTube channel, Rupsing Hanse Vlogs. Lapen pini a-vlogs abang ke lale ajak dingpiklo, Phuloni ahavar along kevang longle si pini abang ke Phuloni along palilo. Pini Phuloni along nangpalidet abang ke ladak kopilo dak picnic spot mate Langherang picnic spot along si nelitum lo dak nangpalilo lapen pini labangso nangpali athe ke kopilo nanglitum chinilo. Lake lang nangchingli phang-okpik non malom. Arni soret soret arve janghu jangre jangre non arni sopik lasi hem dopikpik onglo thangkam besi pini abang ke Langherang picnic spot lo nangpalilo non abang ke nelitum lang chingli ponji. Ekdom asili ana chevan lo lasi nanglitum an dak kadokave ne YouTube channel kelang arat do-an sitame nanglitum ning nangcheparong non tha lapen nanglang non vek tha de don atum tate pini Langherang picnic spot along abang ke kopi pisi doma nanglitum aphan totally nangpaklang ponpo. Tok tangte video abang le pangcheng. Lapu abang ke, dak abang ke kulat lo alanglitum si kebi lo dak ke, dak ke do, non amat ke jasemet ketheklong abang ke dak abang ke longni vet kulat si theklong lasi kopi pi doma dak ason amung arjunang. Pini nanglitum ladak kulat along kebi pi kopi pisi bibi lo ni. Thank you, ma. Do, kelang kangsam do, ke kecho hormu do, si do. Lahai chot di. Lahai chot. Apar ke ok ayu ke bibe ke. Oh, tok choi ko. Ladak abang ke kecho hormu abang ke chip ayu dolo, lapen ko buti ayu dolo, dak abang ke lapen ok ayu abang dak abang jorje. Lasi non abang ke apor ta kali de la jite ningkreng, di, la December, January pulote dak kulat ta dopik ta haiji meme non kom hek athe monit kevang abang kom hek mati athe non abang ke barikha chala apor lo lasi kevang atum dopik jo lapu abang toilo lapen dak lang chingli atum side lo lapu dak kulat dolo lapu dak. To tangte non abang ke neli lang chingli nangpo nanglitum an sitame nanglang non lapen ning nangcheparong non to tangte video le pangcheng nang ne hala nalangsun along an lepo lapen totally dak picnic spot mate Langherang picnic spot along kopi pisi doma nanglitum aphan neli angton pen nangpaklangpo. Tangte non abang ke nangpaklang ponji abang ke lapu abang ke inglong ahavar le pon ke hapu hidi ajai chechar lap lo ne phone ke camera pinak man sa phone pinak masi la-an theklong-o det tahai po. Lasi to tangte hadak le lang amang neli nanglitum aphan nangpaklang ponpo. To tangte non ladak abang ke ajak abang dak abang misol jo, misol mix bom lo. Lapen apor abang dak buti dolo, chip dolo, lang bong sop kadokave dak do. Dak lason do bo ni di. Ya, do. Lasi. Oh, chenam ta ni nangpipi lo dak ke, kejordun ke. Sop chana do, buti ke-up do. Oh, okay. Ya, pen ok ta do. Nangli ningkan ko-an lo lapuson akula dak nangkebi? Ningkan pho. Ningkan pho lo. Tangte ko-an ale dodolo nanglitum arnisi along? Ane ke hajira ti puri chedan. Ko-an lo hajira ni ke? Buji ma, ko-an? 500 ta puri. 500 puri ahut pen ke hajar ta puri haju ke suri ni tham lason long long di. Wow, kopai mepik. Lason lo, lasi dak abang abang ke isi ni kechinidam abang ra kada ke picnic spot kami la-an aklam mane keme-o, keme-o lapu ke semar ke ave. Lasi kethe keding kum jongsi dak nangtheklonglo pulote dak isi dak pakla, panai pui, pame pui asonte dak abang mepikji. Tangte to choklo lamang ke ningje lo phang-okpiklo apot lang abang si chinidampo. Dampo lasi kecheng pen kejun nang non dak nangkeju atum dopik. Lasi neli pangchengpo to kedam. Oh, lake alangsun do dak abang ke lang abang lang heret lapuson alangsun waterfalls lapuson ke kali. Langli jirchot ne mon ke ne phang-ok ong si non abang ke jo. Neli phi ke nangdun kri lo jo. Ne ta lang along si dolo non amat ke. Oh, lata tovar le chiplat boko di. Hot dak hai. Oh, ta, ta, cholo, cholo lo. Anke non abang ke hok pan si pale po dak alangsun do pusi pulo, lasi hadak alangsun along an abang pale vek po dodun lapen. Ning nangcheparong ning vek do de. Kelang atum abang sitame lapen la. Ini ladak abang ke di. Jo. Theklonglo la, lapu lang di kikra do lapen hapu abek man abang ke lang chinglu lok lo. Lasi non neli hopan palepo. Jo. Lang di jo, lang lang close si sa lo jo. Konat pen oke dam mone jo. Kupu pen lapu pen ma ho. Da, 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 papreo. Lang ke kap le jo, hala langsun along kepale dam. Vlog ji aphan ta kosto do, athema. Lang dopik mati non ke jo, jo. Hala ta chamchen ta lo, ne to pai le chamchen lo. Woo! Jo. Oh, along side de. Ego, hanu pik mo, oi. Woo! Enjoy, enjoy. Nanglang dun mulo de, don atum. Lang era picnic spot lahelo te don atum. Oh, non abang ke athak anar lu alo jo. Lasi, kopan nang pali ko. Inglit pi. Pos lo lake. Yang kijurjor. Kona angsong melo don atum nangkechonpo lake ho. Aning tu si jo. Koson nangkechon ai ne neta. Heri tu la pare klem ai he. Tame angsong mesi nangkechonlo ra tumi. Wah, Rahul. Wah, jola Rahul talo yo. Wah, yo. Kami na ikut deh. Yo. Yo. Dek, dek, kopilo ne la, kopilo ne lo kumi. Nangkechonpo la ta, nangkechonpo, nangkechonpo, nangkechon. Oi. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh, oh, oh. Koson nangkechon da. Do, do. Phere do golo ne ke ne. Nangkechon da hai ne ke phere pini la tene. Itu pini. Lasi don atum dak abang ke lamching mepik lapen ning chiparong adim lo, dak abang ke di, koson lo pupo. Alangsun la, niki helo jo, la alangsun helo, la helo. Lasi dak abang ke neta non jo langkang ni mechi thok don lo jo. Mane nangchinglu mepik dak abang ke. Madule abang sitame dak abang langchinglu abang nangparap. Ne phangkok pik ajo niki. Neta abang lo, lapen nanglitum anta abang lo, lapen ning nangcheparong lo. Ake ko, neta langchinglu ko nanglitum anta langlo. Non abang ke langchinglu lo ko, neta dak ichi thok adon lo yo. Lapu abang ke alangsun lo. Lapu abang ke alangsun lo. Nang nangkechinglu lo ko, lapu abang ke. Neta ichi thok adon. Pas. Wah. Lasi don bila lo. Ning nangcheparong Langherang picnic spot lo, lo Phuloni along lo. Dan itu video ke Langherang picnic spot along abang ke nang-add nangji lo. Lasi nelitum abang ke non abang ke hem chini pola pen pini vlog abang ke. Neli lam lapu-an si pajutpok ko, lasi kadokave YouTube channel kelang arat do-an ko kadam. Neli pen kardom nangpajirlo, kardom. Lapen kurang si tong tong na, kurang japon.